Aitäh, et kutsusite mind siia esinema. Nii et olge nüüd minuga natukene, kuulake, mis ma tahan teiega jagada. Tallinnas on ilm väga külm, nii et ma kardan, et mul hääl võib-olla veab mind alt. Aga nagu öeldud, siis aitäh, et kutsusite. Ma näen, et minu ettekanne on juba siin ekraanil olemas. Ma tahtsin rääkida, mis on need peamised iseloomulikud jooned, kui me räägime integratsioonist, lähtudes just nimelt vajadustest. Ja siin on jällegi nagu sihtgrupp, kellest me räägime ukrainlased. Aga ma räägin ka mõnedest leidudest ja tulemustest, mille me selgitsime välja kasutades rändejälgimise maatriksit. Tahtsin tuua ka mõned praktilised näited ja missugused töövahendid meil olid selleks kasutada. Siin on tegelikult väga palju erinevaid lähenemisi võimalikud ja mõte on siis selles, kuidas selgitada välja, mis on kõige paremad meetmed Ukraina põgenike integreerimiseks ühiskonda. Aga ma ütleksin kõigepealt paar sõna rahvusvahelise migratsiooniorganisatsiooni kohta. See on rahvusvaheline riikide liikmelisusega organisatsioon. Meil on liikmesriigid ja kokku on neid 175, nii et me võime rääkida siin ikka pea täiesti ülemaailmsest organisatsioonist. Meid asutati 1951. aastal peale teist maailma sõda. Ja selle organisatsiooni ülesan oligi tegelda siis nende inimestega, kes on sõja tagajärjel paisatud laial igale poole väljaspool oma koduriike. Ja just siis need ümber asustatud inimesed, nende jälgimine, see on siiamaani meie fookuses. Ja 2016. aastal liitusime siis ÜRO-süsteemiga, tegeleme siis sellel tasemel migratsiooniküsimustega. Ja me tahame välja uurida, missugune on siis see rände dünaamika ükskõik missuguses maailma nurgas ja mida me sellest õpime ja mis nendest teadasaamistest võiksid olla kõige kasulikumad. Ja me oleme sisse seadnud sellise ümber asustatud inimeste jälgimise süsteemi. Kui vaadata nüüd kogu seda asja pragmaatilisemalt, et mis see tegelikult on, mida me teeme, me juhime rändeprotsesse, katsume siis olla valmis kõik võimalikele väljakutsetule, vastavalt sellele, mis rahvusvahelised kokkulepped eeldavad, koostöö erinevate liikmesriikide vahel ja liikmesriigid on väga erinevate ühiskondadega ja siis nende vastuvõt ja lõimimine nendesse siviilühiskondadesse on siis ka erinev sellest tulenevalt. Ja tihti peale nõustame siis neid kohalike valitsusi rändeküsimustes ja nagu öeldud, see eeldab rahvusvahelist koostööd. Ja lõpetuseks viime läbi ka teadusuuringuid ja meie eesmärk on siis omada just sellist teaduspõhist teavet nõustamiseks. Kui me vaatame seda kaarti, siis me näeme, missugune on rände ülemaailmne jalajälg ja kogu seda liikumist, seda tuleb kuidagi moodi suuta juhtida. Ja sel viisil on võimalik seda liikumist teha ka tõhusamaks, juhtimist efektiivsemaks. Aga loomulikult on ka meie ülesanne reageerida kõikidele niisugustele hädaolukordadele ja mõnes mõttes on siis meie organisatsioon ka nagu selline ehitusblokk nende problemaatiliste olukordade ja kriiside lahendamisel.
Ja see eeldab, et meil on head suhted oma vahel ja meil on kolm piirkonda või ala, milles me töötame, siis kõigepealt nagu vastuvõtva riigi toetamine, aga siis ka sisserändajate majandusliku ja sotsiaalse heaolu tagamine või hõlbustamine. Me arvame ka, et integratsiooni tegevused algaksid juba isegi enne, kui ränne saab alguse ja kui see ränne juba toimub suuremas mahus, siis peab olema valmis riigi saabujate vastuvõtmiseks. Ja kindlasti on ka üks osa selline niinimetatud tagasipöördumise segment. Me peame kõige sellega tegelema võrdsel määral. Nii et me ei räägi siin ainult ühest migratsiooni nii-öelda suunast, vaid me räägime pidevalt ja mitmesuunalistest rände teekondadest. Aga põhiline, millest ma täna tahtsin rääkida, need on, mis me siis oleme teada saanud rände jälgimise matriksist. See on tööriist, mis arendati välja 2004. Aastal ja eesmärgiks oli siis selgeks teha, kuhu need kodust välja rändama sunnitud inimesed lõpuks jõuavad ja see tööriist või see vahend meil pidevalt areneb ja seda on võimalik kasutada mitte ainult humanitaarkaalutlustel välja selgitamiseks, olukorra välja selgitamiseks, vaid ka siis selgitada, missugused on need rände teed, mida kaudu liidutakse ja miks just sellised lähenemised on valitud. Ja raportid, mis meil on, siin on näiteks näha üks selline raport, mis on ühe konkreetse riigi keskne, see on see, mis me tegime Eestis. Lisaks sellel on meil regionaalsed, näiteks üks, mis on koostatud Balti riikide kohta Eesti, Läti, Leedu. Aga millele ma tahaksin praegu keskenduda, see on midagi niisugust, mis võib-olla paistab nagu selline interaktiivne tahvel, aga tegelikult ta võiks ikka olla palju interaktiivsem, ega siin väga palju midagi ei muutu. Aga sellegi poolest, infot on siin päris palju. Ja mida me siin näeme, on kõigepealt selline ülevaate lehekülg, kus on 11 riiki, kus meie uuring välja nägi, siis põhjapool on siis Eesti, Läti, Leedu, aga kuni siis lõunapoolsete riikideni Kesk-Euroopas välja. 80% sisserändajatest on naised, 20% on meesterahvad, siin on välja toodud ka vanus, no näiteks siis 60 plus, aga ka alla 18-aastased ja lapsi me tegelikult eraldi välja ei too või ei kaalu seda protsenti. Ja nüüd 2023 jaanuaris septembrini on siis see viimane uuring. Ja kuna me räägime integratsioonist siin, siis on mul siin järgmisena toodud demograafiline profiil ja siit ma tahaksin rõhutada paari asja. Esimene on see, missugused on need tervislikud vajadused ja spetsiifilised, ütleme, vaimse tervisega seotud vajadused nendel inimestel. Ja kui te vaatate nüüd lõimumise ja tervisliku seisundi vahelist korrelatsiooni, see on päris kindlasti olemas. Siin on nüüd laste kohta, 91% lastest, kes on siis siirde teel sunnitud olema, on siis oma peredega koos. Aga me teame oma praktikast ilmselt ka teie, et meil on palju naisi, kellel on siis esmaseks ülesandeks on just nende laste eest hoolitsemine, kes nendega kaasa rändavad. Aga mis oli ka huvitav, see puudutab tööturule integreerumist, et haridus on suhteliselt kõrgel tasemel, pooltel oli kõrgem, kas kesk või kõrgem haridus. Ja siin ei peeta silmas siis ka ainult haridustaset formaalselt, vaid ka töökogemus ja kutseoskused. Nii et selles mõttes potentsiaalselt võiksid ukrainlased väga kergesti lõimuda ju ühiskonda ja tööturule.
Sellel slaidil me näeme nüüd registreerimist ja kaasatust ja siit tooksin välja ühe asja, mis paneb mõtlema. No laste koolis käimine. 33% ütlesid, et nende lapsed käivad koolis online õppes. 21% ütles, et nii kohalik kool kui ka online, mis on isest väga hea. Samas on see muidugi ka lisa väljakutse õpetajatele ja teistele, kes tegelevad selle tööga, sest sa pead praktiselt kaks korda midagi õpetama. Ja 9% nendest 9 riigist ütlesid, et need lapsed koolis ei käi. Ja siin on põhjused on väga-väga mitmesugused ja erinevad. Paljud ütlevad, et planeerivad varsti, teistel on mingi põhjus, miks see ei ole võimalik. Ja 51 vastajat, kõikidest vastajatest, ütlesid, et neile ei leitud kooli kohta või nende last ei võetud kooli vastu. Ja nad või, ja tegelikult selle probleemi taust võib olla hoopis, et nad ei teadnud, kuidas kooli registreerimine peaks toimima. Ja noh, koolides on erinevad reeglid muidugi ja kõik need Ukraina pagulased siis 11. riigis, ma arvan, et üks esmaseid asju, millele mõelda ongi see, et need lapsed saaksid kõik kooli, et nad ei jääks nagu tõrjutuks ühiskonnas. Nüüd veel väljakutsetest. Ma peatuksin millelgi, mida me siin juba põgusalt puudutasime, aga tooksin selle veel kord välja, kui me räägime ukrainlastest. See on nüüd slaidil 9 vasakul pool. Et kas inimesed on kogenud mingisugust vägivalda või mingisuguseid võrreldavaid olukordi. Ja 66% ütlesid jah, nad on pidanud üle elama pommitamisi ja tulistamisi ja 42% ütlesid, et neil on koduigatsus või selline suur stress ja 40% ütlesid, et rännu teel oli ikka väga-väga raske hügieeni seisukohast. Ja 9% ütles, et nad on kogenud ka emotsionaalset vägivalda nendega suhtlemisel, no siin näiteks alandamine ja hirmutamine. Ja selle taga võib tegelikult veelgi rohkem olla. Ja kui me räägime siin tööturust, siis tegelikult ikka väga palju peaks pingutama, et inimesi kõigest sellest üle saada. Mis nüüd puudutab veel neid kaasatuse ees olevaid väljakutseid, need on siin paremal pool välja toodud Eesti osas. Ja võib-olla hästi kiiresti võtan siin läbi 4 esimest sellist väljakutset. Kõigepealt on välja toodud siis just nimelt keel, finansküsimused ja elukoht. Ja see, et ma nüüd Eestist räägin, see on just ainult sellepärast, et meil see koosolemine siin toimub praegu Eestis. Aga kui te vaatate nüüd võrdlust keskmiste näitajatega, siis need esimesed 4 on peaaegu igal pool ühtemoodi välja toodud. Et sisserändajad ja nende jaoks diskrimineerimine ja tööturu teenused ja ütleme eelkooli healistele lastele pakutavad teenused, mida siis keegi on rohkem nagu kokenud või tajunud just kui väljakutsena. Aga 4 kõige olulisemat on jah siin välja toodud siis keel, keelebarjäär, finants, töö ja elukoht. Mis puudutab töötust ja finantsolukorda. Siin ma tahaksin alustada allpool paremast nurgast. Ja see on tegelikult päris hea võrdlus teiste sisserände situatsioonidega. Me näeme 59% inimest, 39% on saanud tööle. 39% siis tööl ja ülejäänud on siis mitte aktiivsed, aga sinna hulka mahub väga palju inimesi, kes on tegelikult pensioniaalised ja ei peakski nagu siis töötama või on lapsed. Aga väga palju on ka üksikvanemaid, kes ei saa lihtsalt tööle minna, sellepärast, et keegi peab ju alajaalistest hoolitsema. Ja see tähendab seda, et nad ka aktiivselt ei otsi tööturul tegevust. Ja need 39%, kes töötavad, ütleme, et see on suhteliselt ebaharilik või ütleme kõrge protsent siis kogemustele tuginedes. Ja kui nüüd vaadata tööhõived enne, kui nad Ukrainast lahkusid, siin on siis üleval
slaidi osas paremal ja vasakul jälle mõned asjad siin toon välja. Te näete, et võrreldes erialase tööga enne lahkumist Ukrainas, see on märkimisväärselt lahkunud. Nii et vähem kui 20% inimestest neil on õnnestunud leida siis oma kutsele vastavad tööd. Arstid, õpetajad, IT-programmeerijad, aga me näeme ka sellist elementaarset tööoskust, mis on siis mitte spetsiifiliste tööoskustega lihttöö tegijad, kas töötavad siis tänava koristuses ja tegelikult need arvud näitavad, et Ukraina pagulaste osas tundub, et nad on töö leidnud, aga see ei tarvitse alati olla tööturu ameti kaudu, vaid nad on leidnud endale muul moel need töökohad, mis neile tagavad sissetuleku, aga seal ei võeta arvesse nende oskusi. Nii et see võib-olla ei ole mitte kõige ideaalsem olukord. Ehk, et nende inimeste nagu oskuste tase siin viibimise ajal langeb. Ja see on viimane slaid. Seda tahtsin teile näidata, mis puudutab jällegi väljakutseid lõimumise ees. Ja üks tegureid lõimumise juures on kindlasti eluase, sellepärast, et enne kui hakata kedagi ühiskonda lõimima, peab olema võimalus eksisteerida, ehk siis sul peab olema koht, kus sa oled. Ja hea on muidugi, kui see on selline pikaajalise peatumise võimalusega koht. Ja 2%, keda me oleme uurinud, need on leidnud endale korteri. Aga need on sellised üüriturult ise leitud eluasemed. Väga paljud inimesed meie uuringus ütlesid, et neil ei ole veel lahendust või et nad maksavad võib-olla siis kollektiivselt mitmekesi kuus elades kuskil. Ja tegelikult lõimumise seisukohalt võib-olla see ka sellise küsimusega peaks tegelema. Ja kuna aeg siin liigub kiiresti edasi, siis ma algus plaanisin natuke detailsemalt rääkida, aga siin on nüüd meie poolt üllitatud niisugune töövahendite komplekt või meetmete komplekt. Ja kui me hakkasime tegelema Ukrainas tulnud pagulastega, siis me kiiresti katsusime leida lahendusi teistest kontekstidest, leida mõtteid, häid praktikaid ja rääkisime siis migratsiooni valdkonnas tegutsevate inimestega otse, küsisime, millised nende kogemused on ja missugused on need kõige paremini ja toimivad ja kõige efektiivsemad sekkumised. Ja Ukraina pagulased tahaksid kindlasti ka oma võimekust arendada ja sel moel anda oma panus kohaliku kogukonna edendamisesse. Ja mida siis sellest tööriistakastist leiab? No siin on näiteks sellise pikaajalise toetamise järjestamine või et nagu järjepidevalt oleks see toetus tagatud, et ühest valdkonnas tulev toetus on järgmisega väga tihedalt seotud. Ja siin on mainitud ka niisugused eri valdkondi läbivad teemad, mis lahendades üht probleemi aitab ühtlasi lahendada ka teist. Ja siin on nüüd üks slaid, mis räägib vastuvõtmisest. Ja jällegi tugineda siis parimatele praktikatele, tihti tuleb siit huvitavaid mõtteid välja ja väga tihti on selliseid initsiatiive, mis levisid kiiresti näiteks nii-öelda ühest kohast kogu selle teabe ja vastuste saamise võimalus ja kus antakse sulle siis nõu ja suunatakse edasi ja et sa ei pea nagu jooksma ühest kohast teise. Ja selline sekkumine ei olegi võib-olla nii innovatiivne, eks seda on mujal ka kuskil rakendatud, aga siin tuleks tõesti suuta kokku tuua siis kõik need erinevad eluvaldkonnad, millega sisserändaja kokku hakkab puutuma ja katsuma siis kogu see teave kohe esimeses sisenemise punktis nagu koondada.
me võib-olla sellest nii väga palju ei ole rääkinud, aga just see sotsiaalne ühtekuuluvus või see ühiskonna seisukohast, et ühiskond oleks kokku kuuluv ja need sekkumised, mis me ette võtame, need peaksid olema siis selle eesmärgi suunas suunatud. Ja kui nüüd mõelda, kuidas kohalik elu, ütle, elanikond tuua kontakti siis lähemale sisse rändajatele, siin on erinevaid metoodikaid, erinevaid kontseptsioone, aga see näitab, et mida rohkem on sotsiaalseid kontakte, siis seda hõlpsamini see lõimumine toimub. Ja siin on siis see koht, kus te leiate selle tööriistakasti või need soovitused, soovitatud meetmed. Ja ma huviga ootan arutelu. Vabandust, et mu hääl nii kähe on. Thank you, Marian. Aitäh, Marian. Kas küsimusi on? Tundub, et seal tagarjaas on kellegil küsimus. Hello everyone. My name is Olga Gulina. Tere kõigile. Mina olen Olga Gulina Saksamaalt. Aitäh teie ettekande eest. Sisserändajate ja nende kogukondadega töötamine. Siis alati kerkib minul üks küsimus, et kas need protseduurid peaksid olema ühesugused? Ja minu küsimus teile on, kas teie arvates võib sellest kujuneda diskrimineerimise allikas, et miks meile ei ole võimalik samasuguseid teenuseid osutada kui tava inimene selles ühiskonnas, kes juba elab. No näiteks, kui me need tingimused nagu harmoniseeriksime ka sisserändajatele ukrainlastele, siis lõimumise tulemused oleksid kindlasti paremad. See oleks minu küsimus teile. Of course, I'm not going. No, ma poliitika küsimustesse ei sekkuks, see ei ole minu valdkond. Aga nüüd puht pragmaatiliselt andes sisserändajatele ajutise kaitse, see on midagi, milles leppisid kokku 22 Euroopa Liidu liikmesriiki. Ja see on päris huvitav, selle kohta on meie organisatsioon ka teinud üsna palju uuringuid. Ja näiteks, et kas on ühesugused tingimused näiteks Ukrainast ja mujalt tulnud sisserändajate vastuvõtmises. Ja see seostub kindlasti ühe aspektiga sotsiaalse abipakkumises, ehk siis need toetused ja need, mida me võimaldame ukrainlastele. Mitte kõigile ei ole nagu tagatud see õigus varjupaiga taotlejad ja sõjapõgenikud. Aga kui vaadata nüüd turu toimimist ja integratsiooni edukust, siis tõesti ukrainlased on paremini integreerunud kui teised ja sellest võib teha järelduse, et kui ka teistele võimaldataks samasuguseid sotsiaalseid toetusi, siis võib-olla oleks lõimumise protsess kui selline ka kõigi seisukohast edukam. Aga see päriselt nii ei ole. Sellepärast, et on ühed süsteemid, mis järgivad väga täpselt varjupaiga taotlemise protseduure ja reegleid ja teine süsteem on see, kus me aitame ajutise kaitse saanud inimesi integreeruda tööturule, et nad ei vajaks neid toetusi, vaid saaksid ise hakkama. Ja võib-olla tõesti seda olukorda siin ka parandatakse, aga meil on piisavalt palju tõendusmaterjali, et näidata, et selline lähenemine ukrainlaste osas on olnud edukas. Ja kui nüüd kasutada siis ka teissuguseid integreerimise süsteeme teiste varjupaika taotlejate osas, võib-olla kes teab. Aitäh!